Helo yna, a chroeso i'r 12 bennod yng Nghyfres Codi Gweithdy Pedair Cainc a'r newyddion mawr sy'n ei dorri heddiw, a dwi wedi bod yn ysu dorri efo chi ers, wel, dydd Llun wan de, ydy'r ffaith mae'r ffrâm bren, mae wedi'w chodi o'r diwedd, felly, ia, dewch hwnna, ia, i ddangos mwy i chi rwan. Ia, i'r sawl sydd wedi bod yn dilyn y gyfres, fe wyddwch mod i wedi bod yn paratoi'r pren a torri'r uniadau mawr yna, pob un tywydd ar y safle yma. Haul arteithiol yw'r un mwyaf cyffredin i ddiweddar, a wedi'r holl lafur yna. Hyfryd iawn, wedi gweld canlyniad i'r gwaith, gweld y cyneuaf fel tai de. Ia, mae'n galampyn fel y gwelwch. Hwn di'r brif ddrws, hwn fydd y drai facio'r fan yn ôl drwyddo. A fel y gwelwch, cofiwch chi mi sôn am yr uniadau, pwysigrwydd o'i rhifo. Wel, oedd hynny yn oll bwysig wrth i ni godi'r gweithdy yma. Dau o'n cyfeillio ni, Seimon Donath a Sam draw i helpu am y dydd ar ddydd Llun, ac o'n i wedi tybio yn don, mae byddai'n cymryd rhyw ddeudydd i'w godi, ond na, fe godwyd y gyfan mw 6 awr a hanner efo help forklift a bo'n braich y ddau, a ni'n ddiolchgar iawn iddynt am ei help yn wir, a mae'r gwaith i dod at ei gilydd, ond ryfeddol mor gyflym oedd o'n cael ei godwyd o wal yma, er enghraifft, ar ôl i mi roi'r pren mewn trefn de, godwyd o wal gyfan mewn oddeutu hanner awr, godwyd honno wedyn mewn rhyw hanner awr, a mi oedd bob ddim at ei gilydd yn berffaith, os ni'n wedi gallu dymuno dim gwell a ddeud y gwir. Ia, a'r popeth di leinio fyny, yr uniadau'n dyn, a wedyn wrth ei pigio, welwch chi pigiad ei rw mawr yma, a rhain wedyn yn wedi taro i ffordd drwy'r uniadau, a rhain wedyn oedd yn tynhau y ffrâm. Di'r ffrâm yma yn mynd i nunlla. Lle'r gwaith nisa sydd gennau ar y gweill wan, wedi dechrau codi'r aftars. Mae'r sgaffold yma'n barod gennau. Ia, ond dwi am ddechrau'r gwaith hwnnw ar ôl sesiwn fawr. Daw hwnnw gyntaf i bobl Meirionnydd yn daw. Oce, am y tro, bob wyl i chi wan.